Evet, tarikat dedik ki önce tarikatla cemaati güncel bir mevzu olduğu için birbirinden kesin sınırlarla ayırmamız lazım. İnsanlara en yanlış bildikleri şey bu. Öyle olmasa bilmem kaç yıllık televizyon spikeri çıkıp da Nurcu tarikatı der mi? Yani bu ne kadar büyük bir cehalet. İşte onun için ben önce o ayrımı tekrar bir kere daha sizlere hatırlatarak yeni dinleyenlere de öğretmek için söyleyeceğim. Evet kardeşlerim, cemaatle tarikat birbirinden çok farklı iki kavram. Cemaat, şimdi sosyolojik kavram olarak bunu incelemeye kalksak çok uzun bir süreçten geçmemiz lazım. Onun için çok öyle teferruata girmeden şunu söyleyelim. Yani madem ki mevzu bahis olan bizim için İslam cemaatleri, ismini andığımız Süleymancılar, Nurcular, bunlar bir İslam cemaatidir. Çünkü kendilerini öyle tanımlıyorlar, bizim onları başka şekilde tanımlama hakkımız yoktur. Onlar kendileri için bunu diyorsalar, aksi ispat edilene kadar bizim onu öyle kabul etmemiz lazım. Biz İslami cemaatiz diyorlar. Bazılarına göre bu cemaatlerin birçok nedenle kurulmuştur. Biz onunla hiç ilgilenmiyoruz. Biz herhangi bir rahatsızlığa uğramamak için kendi açımızdan, çünkü kesin bilmediğimiz konuyu konuşmamak bizim şiarımız bir kere. Öyleyse biz onların konumlarını, tarihi konumlarını, sosyolojik konumlarını, siyasi konumlarını hiç mevzu bahis etmeden diyoruz ki bunlar bir cemaat ve bunlar kendilerini eğer İslam cemaati olarak lanse ediyorsalar biz de bunu doğru kabul ediyoruz. Ama bunlar birer cemaat. Velev ki tarikata benzer bazı zikir hususiyetleri şu bu olsa dahi bunlar tarikat değil, bunlar cemaat. Çünkü tarikat olabilmeleri için bir kere hayatta, bizzatihi hayatta yaşayan, silsilesi Resulullah Efendimiz'e dayanan bir mürşidi kamilleri olması lazım. Bir mürşitleri olması lazım. Bunların bir mürşidi var mı hayatta? Yok. Öyleyse bunlar eğer daha öncesinde mürşitleri vardısa, son mürşitleri ne zaman vefat ettiyse o tarihten itibaren bugüne kadar gelen süreçte onlar cemaatler. Tarikat falan değil. Demek ki mürşit yoksa, hayatta canlı, kanlı bir mürşidi yoksa o tarikat değil, onun adı cemaat. Kime dayandırırsa dayandırsın yani yolunu. Diyelim ki Nurcu kardeşlerimiz Said-i Nursi Hazretlerinin risalelerini okuyorlar, oraya dayandırıyorlar. Elhak. Hiçbir problem yok bizim açımızda. Said-i Nursi Hazretlerinin zaten kendisi mürşit değil ki. Kendisi büyük bir alim, büyük bir din adamı. Çok büyük hizmetler vermiş büyük bir din adamı. Şeyhi de bizim 5. dedemiz Abdurrahman-ı Tahi Hazretlerinin oğlu Şeyh Ziyaettin Hazretleri. Ondan da gelmiş bir ders almış. Ders alırken de icazet istemiş. Mübarek buyurmuş ki biz size tasavvuf açısından bir icazet vermeyeceğiz. Çünkü o günkü ihtiyaca binaen sizin ilminizle bu insanlara ışık tutmanız lazım. Belli bir mücadele vermeniz lazım ki zaten o mücadeleyi vermiş. O verdiği mücadeleden dolayı da hayatı hapishanelerde geçmiş mübarek. Allah ondan razı olsun. Ama şimdi onun risalelerini okuyan ve kendilerini nurcu olarak kabul eden kardeşlerimiz ki kendisi Nurs köyünde doğduğu için o nurculuğu birçok şey var. Benim annemin adı da Nuriye diyor mübarek.
birçok şeyler, yani onun risalelerini okuyan bunları bilir. Ama anlatmazlar. Herkes bildiği gibi anlatır. Onun için kendi aralarında bile bu cemaatler birçok parçaya bölünmüştürler. Yazıcılar, okuyucular, bilmem şuncular, bilmem neyse. Çok fazla girmek istemiyorum. Sadece size anlatmaya çalıştığım şey ve anlamanızı istediğim şey bunlar tarikat değil. Süleymancılar kesin tarikat değil. Süleyman İlmi Tuna Efendi kaç sene önce vefat etmiş. O vefat ettikten sonra da bunlar demişler ki biz demişler onun çizdiği yolda gideceğiz. Gidersiniz. Ben reddetmiyorum. Yanlış anlamayın. Gidersiniz. Bizim ona itirazımız yok. Ama bizim asıl itirazımız bu iki cemaat üzerinde de hadlerini bilmiyorlar. Nasıl hadlerini bilmiyorlar? Diyorlar ki bundan sonra artık tarikat olmaz. Bundan sonra mürşit gelmez. Bundan sonra evliyaullah olmaz. Orada halt ediyor. Orada baltayı taşa vuruyorlar. Bizim onlara itirazımız sadece bu noktada. Diyoruz ki haddinizi bilin. Bırakın tarikatı bilen birisi anlatsın. Var mı yok mu onun dilinden öğrenin. Eğer bundan sonra tarikat olmayacaksa, o da Allah dostuysa, evliyaullahsa, tarikat mensubuysa o zaten der. Der ki bundan sonra artık bu iş burada biter. Nitekim tarih boyunca birçok mürşidi kamil zamanı gelince demiş ki Allah bana nasip etmedi, ben halife çıkartamadım, onun için benim silsilem burada kesildi. Bundan sonra siz ya gidin başka bir mürşidi kamile bağlanın ya da sizler ölene kadar bizim bu yolumuzu devam ettirin gidin. İki şık var. Ama bu kuralı tarikatın başında olan mürşidi kamil koyar. Sen kim oluyorsun? Neye dayanıyorsun? Neye dayandırıyorsun bilgiyi? Allah Kur'an'da takva ehlinden bahsediyor mu? Bahsediyor. Hani bütün ayetleri kıyamete kadar geçerliydi? Bütün ayetleri geçerli ama tarikat, evliyaullah için söylenmiş 200 küsür tane ayet geçerli değil, öyle mi? Artık kimseyi uyutamazsınız. Artık kimseyi kandıramazsınız.